حطيت الماء يسخن pour ال vermicelle. Champignons noirs ما عنديش، donc جبت شامبينيون هذا وغسلته صغير كيما هكا، وحطيت قطرة تاع زيت زيتونه وراح نسخنو هيك شويه، c'est tout. جبت ال carotte، je vais couper en petits dés صغيرة خلاص، وهذا ال blanc de poulet، faut hacher le blanc de poulet. Et là, le vermicelle, il est là, 10 minutes comme ça, après نحيها. البنات j'ai haché parce que باش تقصوه كيما هكا يحب لكم. Après, une fois j'ai haché la viande, le blanc de poulet, voilà, نحط ال carotte، نحط السوجة، فلفل كحل والملح. J'ai haché l'oignon aussi. Voilà, حطيت البصلتين. Avec les nouilles. On va tout remixer avec les nouilles. Oui. Voilà, حطوا الثوم وحطوا champignons. Et Hermès, il est là avec nous aussi. Voilà, le vermicelle, ça y est, il est prêt. رايح تخلط voilà. Oui, c'est chaud. Avec les chaud. Voilà, on a mis des œufs, deux, poivre noir et sauce soja. C'est tout, il faut pas mettre du sel. حطوا شوية ماء سخون هكا et vous trempez Ok. la feuille. Sinon ما تقدروش تخدموها. Ok. Bah, Voilà, تحطوا un peu de farci. هاي كيف خدمناها، حطيتها في الوسط. Ça marche comme ça. Comment on le prend? Voilà. Oh, parfait. Et زيد ناكلكم C'est bon la كيف carotte avec la mayo. تحط c'est chaud. La feuille. Ah, c'est chaud. C'est chaud. حتى لنا الترطاب. Voilà, une fois ترطاب هكا تجبدها. مسخونة. Voilà. Ah, je vais mettre ici. Bon, البنات à chaque fois يبرد لكم الماء خاصكم تسخنوه شوية. أنا راح نجرب واحدة قدامكم. C'est bon là. بسم الله يا ربي، لا بالك تكتب فيك. بخير تجي كيف تجي البنات. Non, c'est facile البنات، c'est pas vraiment dur. انا خفت من في هدية. Bien sûr, pour la première fois جيت شوية هيك صعيبة كيما جايتني دركا. Voilà, j'ai réussi. Voilà كيف جا البنات، مازلنا ما كملناش. يعني شوفوا كيف جات grosse، mais bon, pour la première fois y a un début à tout. Voilà. Voilà البنات، تسخنوا الزيت مليح وتنقصوا عليه يا اسيس، ça dépend شحال عندكم نتوما. Après vous allez tout doucement وتدوروا هكا بشويه 7 minutes او 8 minutes، ça dépend لكن تحبوا تصفروهم ولا تحمروهم. علاه ça prend beaucoup de temps تاع الطياب؟ Parce que على جال اللحم هذاك اللي داخل، malgré مرحي، mais bon, ça prend un peu de temps. انا نبقاو ندورو فيهم حتى يطيبو، حتى يصفارو. عينكم ميزانكم، والزيت خاص يكون بزاف هكا، sinon تقدروا ديروهم في ال four البنات. و attention متحطوش حدا بعضهم vraiment parce que يصفر.